Mulibanja Malawi kuna kulikose kumene mukutionera ino ndi Gospel Malawi Talk Show, program imene timakamba nkhani zosiyanasiyana maka zimene zimakhuza Amalawi amene amakhulupirira Mulungu kuti azikhala ndi moyo wachiyembekezo. So leronso tabwera ndi program ina imenenso tabwera ndi topic ina, ndipo mu program imene sindili ndekha komanso ndili ndi nzanga. Nthawi ina yonse tikhala tikukambirana za nkhani imene, koma mutu wathu walero tikufuna kukambirana pamutu onena kuti kodi Khristu angayime bwanji mu nyengo ya kampeni, Khristu angayime bwanji mu nyengo ya ndale pano pa Malawi. Mulibanja asogolera Tili bwino kaenoyo. terebwe Zikomo kwambiri. takulandira ni program inaso ya Gospel Malawi Talk Show. Ine ndifuna ndiyamike kumwamba chifukwa chona kuti takumana. Zikomo kwambiri. Ndithu. Ino auzeni a Malawi kunena kuti mlendo wathu walero mu program imeneyi komanso zikuoneka kuti munthu amene azipezeka mu program imeneyi ino zina lanu ni ndani? Chabwino Amalawi kwina kulikonse kumene muli ndifuna tikulandireni monga mwalandiridwa kale. Mwachidule ine ndi Gift Likwese, ndine mtsogoleri ku chechi kwathu kumene timapemphera ku Africa Continent kumulanje. Koma kupatula kukhala mtsogoleri ku chechi makamaka kwambiri kumene ineyo ndimamva nako kukoma kwambiri ku chechi kwathuko, ndine mphunzitsi wa Sunday School. Koma kupatula mphunzitsi wa Sunday School ku chechi chonse ndine church administrator. Koma ndimamva kukoma ndi ku Sunday School. Kuzikozi ndine mphunzitsi wa primary. Zikomo kwambiri. Yeah. Zikuoneka kuti Amalawi mu program yathu lero takita chisomo tayenderedwa ndi munthu onena kuti chimene akuchita akuchiziwa, ndipo akhala akutiuza zimene Amalawi zingatithandize pa mutu wathu walero. Paja tanena kuti mutu wathu walero ndiona kuti kodi Khristu angayime bwanji nyengo ino ya zisankho, nyengo ino ya kampeni, angayime bwanji kuti asatekeseke ndi chikhulupiriro chake. Ndipo ifeyo tikhala tikukambirana na program imeneyi kuti timve kuti tithandizana bwanji, chifukwa pali anthu ena amene atekeseka chifukwa chonena kuti kutheka kuti matha kukhala ndi mbali, koma ngati Khristu kodi ndizoyenerera kumazionesera kuona kuti munthu ali ndi mbali. Khristu akuyenera kumakana waziwawa chifukwa cha ndale. Tikhala tikukambirana na program ino. Zikomo kwambiri. Asogoleri kutangira pa mutu wathu walero, inuyo Amalawi mungalimbikise kuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana nayi. Pali ena amene akufuna kuziwa kuti ndizoyenerera kuti Khristu azipanga nawo ndale kapena Khristu azikhala kuyankhulapo zokhuzana ndi ndale. Choyambirira ndifuna ndiyankhule kunena kuti usogoleri amasankha ndi Mulungu. Kupatula pamenepo nthawi zina Mulungu amakhoza kungolola kunena kuti chofuna cha wanthu chikwaniritsidwe. Tikayang'ana m'Baibulo poyambirira Mulungu amasogolera ana a Israeli yekha. Ndipo ana a Israeliwa anawasogolera nkumangogwiritsa ntchito msogoleri amene amamuuza chochita siku ndi siku. Kaauze ana a Israeli zakuti, kaauze ana a Israeli zakuti. Posatira pake anthu amaona ngati msogoleri amene anasankhidwa nthawi imeneyi akuanamiza. Anafunisisa kunena kuti okha apangire msogoleri wina wapaderadera. Ndiye atapanga chiganizo chimenechi, Mose amene amasogolera nthawi imeneyo atapita nawo kwa kapena asogolera amene amasogolera nthawi imeneyo atapita nazo kwa Mulungu. Mulungu anachita chifuniro chawo, ndipo anasankha mfumu imene iwo amamfuna nthawi imeneyo inali mfumu Sauli. Koma kunapezeka kunena kuti mfumu Sauli iji sinamvere. Pamapeto pake Mulungu anasankha mfumu yekha amene iye amamfuna, ndipo mfumu yoyambirira inali David. David ndi amene anasankhidwa koyambirira ndi Mulungu kupatula mfumu imene inasankhidwa ndi anthu. Ndiye tikabwerera ku topic yathu tifuna tiunikire kunena kuti kodi asogole, kodi ndale ana a Mulungu ayenerapo kumatenga po mbali kwambiri muonekera. Tifuna tinene kuti nthawi zambiri ana a Mulungu nthawi yathu ife sikutenga kwambiri gawo kwambiri ku zimene ku ndale. Tikhoza kutenga gawo chifukwa chokuti Mulungu nthawi zina akhoza kutiyitana kuti tikagwire ntchito imene, koma Mulungu amayankhula yekha pa nthawi imeneyo. Ngati mwayitanidwa, ngati mwamva ndi mayitanidwe kunena kuti Mulungu akuyitanani, mwayenera kuti mutenge gawo. Koma pali nthawi zina anthu makamaka akhristu ambiri amangokopeka ndi zovinavina. Amangokomedwa ndi kumangolulutira. Nthawi ya ndaleyi ndi nthawi yabwino yofunsira pamaso pa Mulungu. Chifukwa cha nthawi zambiri tikamafuna kunena kuti
ifeyo tigwiritse ntchito nzeru zathu timasankha ndi maso. Koma nthawi imeneyi yosankha atsogoleri a ndale ana a Mulungu, gawo lathu lalikulu lonena kuti ifeyo tayenera kuti titenge gawo, tayenera kuti kupembedzera kuti Mulungu atiuze kuti mtsogoleri weniweni ndi uti. Ndi kutheka kuti kunena kuti pali anthu ena samasiyanisa bwinobwino kunena kuti kodi tikati ndale ndi chani, popeza pali anthu ena amati kungopita pasonkhano kukangoonera nawo kapena kungopita nawo kukangomvetsera nawo ndi kuti sanapange nawo ndale. Anthu amenewa mungalangize kuti bwanji kupezeka pasonkhano wa ndale munthu ndi Khristu? Chabwino, munthu onena kuti ndi Mkhristu kupezeka pa msonkhano wa ndale, pali zinthu ziwiri zimene zimachitika. Zimatengera kunena kuti pali akhristu ongonena kuti ndi akhristu muzina lokha, koma chachi khristucho sichimapezekamo. Ngati Mkhristu sanayime bwino pamaso pa Mulungu kupita ku ndale kuja, kupita kuzikondwerero, mapeto ake pobwera ku ndale kapena popita ku msonkhano wa ndale pobwera samabwereranso ali chimozimozi. Ambiri amapezeka kunena kuti siku loyamba akhoza kupitako ndi kubwerera chimozimozi, siku lachiwiri pamapeto pake muchimene chicha chimapezeka kuti chikuadya moyo wawo wauzimu. Koma Mkhristu weniweni akapita kumene kuja satekeseka, amatha nkumaziwa kunena kuti izi ndi za dziko lapansi, ndayenera kuti ndisatengepo mbali. Kupewa zonse zija zinthu zimene zimafunika kumbali yonena kuti ku msonkhano wa ndale kumbali ya Khristu, ndayenera kuti choyambirira tiziziziwa kaya kunena kuti tikhoza kuyima kapena sitiyima. Ngati sitiyima, ndayenera kuti tipewe maonekedwe ena aliwonse achoyipa. Chimene zikutanthauza kunena kuti chani, nthawi zambiri kundale kuja, nthawi zambiri anthu amangokhala kutukwana. Nthawi zambiri kumakhala kuyankhula molaula. Ndiye chifukwa cha zimene zija nthawi zambiri iso anthu amene amakhala kundale kuja amakhala kuti sali nomo. Nthawi zambiri amakhala kuti ena achalezera, ena asuta chamba. Zochitika kumene kuja zikhoza kukupangisa kunena kuti iweyo osazitenga bwino moyo wako wa Chikhristu ubwerere pambuyo. Ndiye kumbali ya Chikhristu, kumbali yonena kuti ndale, ineyo ndimafuna ndinene kuti kundale kuja, popita kundale kapena popita ku misonkhano ya andale, wayenera kuti kungopitako mwina kungomvetsera mfundo zawo, koma sizo kuti ukhale pakalikiri oyimba, usakhale pakalikiri ochita zinthu zina. Zinthu zinazo mwina mwake ungopitirako kuti mwina mwake ukapezereko zopembezera kuti ziko lili kuyenda bwanji. Kutengera kuti Mkhristu ndi munthu mmodzi ngati nzika ya dziko la Malawi, ndipo atsogoleri a ndalewa nthawi zambiri zimatha kumamva kunena kuti ufulu umene akumenyera, ubwino umene akufuna kubweretsa, ati akufuna kubweretsa nzika za Malawi zimenenso mmene momo muli akhristu. Khristu mfundo ngati zimenezi kusonyeza kuti andale aja amakhala kuyankhula zina kuti zifazi akope akhristu. Khristu angaziwe bwanji kuna kuti mfundo izi zoti zifana zindikope zindiyonse pamaso pa Mulungu, ngati sinsamala ndi kuti nditha kusaona ngati mathandizo ndi amenewa anthu amene akuyankhula. Khristu angatenge step yotani pa program ngati imene? Choyambirira ndifuna ndinene kuti Mkhristu wina aliyense mmene mwanenera kunena kuti andale aja akabwera amakhala kunena kuti ndi atsogoleri a ife tonse. Ndipo pamene popo ndisindike kunena kuti Mkhristu wina aliyense aliso ndi ufulu okavota, ndipo sitikuabwezeretsa pambuyo a Khristu kuti asamavote. Koma chisankho china chilichonse mmene ndanenera muti, ndayenera kuti tizifunsira pamaso pa Mulungu. Chisankho chongovota chifukwa cha kampeni kapena mfundo zimene zayankhulidwa ndi atsogoleri a ndale pamene akuamema anthu kuti atenge gawo nthawi yovota kapena kuti awavotere, nthawi imeneyi ngati Mkhristu usazitenge bwino ukhoza kusokonezeka. Mkhristu weni pa nthawi imeneyi wayenera nthawi zonse kampeni wake asamamvesere makamaka zoyankhula za wanthu, koma kampeni kapena chisankho chake chisamachokere kwenikweni kuzoyankhula za anthu andale. Chisankho chake chizichokera pamaso pa Mulungu, ndipo akamfunsa Mulungu, Mulungu amayankha ndithu. Ndiye ndifuna ndiyankhe kunena kuti akhristu wa nthawi ya kampeni chisankho chawo chisamakhazikike kwambiri ku manifesto a atsogoleri andale, koma azifunsira pamaso pa Mulungu kuti Mulungu oyenerera ndi uti kuti ndivotere, kansala oyenerera ndi uti, MP oyenerera ndi uti, president amene mwamusankha inuyo ndi uti. Kusonyeza kuti mukunena kuti Khristu ali ndi udindo ofunsira pamaso pa Mulungu makamaka pakayendedwe ka dziko lawo. Kusonyeza kuti Khristu sakuyenera kuti abalalike chifukwa chamene andale akulendesera dziko, koma akuyenera kuti iyeyo akhale munthu mmodzi obweretsa umodzi komanso mtendere
kudusira mopemphera. Yes. Ndiye kutheka kuti pali anthu ena akukumana ndi zovuta moyo wawo mphawi moyo wovutika kwambiri chifukwa cha atsogoleri omwewonso amene tikwanena kuti ndi amene amabwera kuzationesera ngati afuna atithandize. Anthu ena amatha kuyika chikhulupiriro chawo pa amene aja kenako nkumaza kumana ndi mavuto. Ndiye munthu uja ali pa tchalichi iye uja akukumana ndi mavuto mwina chifukwa cha kuchepa kwa chikhulupiriro kapena ziphunzitso zimene akuyenda nazo m'matchalichi osiyanasiyana akukhulupirira kuna kuti ndi andalewa amene akubweretsa mavuto apakhomo pake. Inu akhristu angati amenewo mungalimbikitse bwanji kuna kuti asachoke pamaso pa Mulungu chifukwa cha mavuto chifukwa chongwalo zazala anthu amene akuoneka ngati ndi mathandizo a dziko lapansi? Choyambirira ndifuna ndinene kuti munthu ndi munthu. Ngakhale mtsogoleri atakhala kunena kuti wasankhidwa ndi Mulungu komabe amakhala ndi zofowoka zake pena umunthu umatha kuonekera. Mwanjira ina ife ana a Mulungu tisamadalire anthu. Tisamadalire anthu. Munthu amakhala ndi malire akamachita zinthu zake. Mulungu ndi amene samakhala ndi malire. Tikawerenga ku buku la Mateyu chapter chake cha 6 Yesu Khristu amaphunzitsa ophunzira ake kunena kuti mkatikati mwamanena kuti mutipase ife lero chakudya chathu cha lero. Kutanthauza kunena kuti tsiku ndi tsiku mwana wa Mulungu kuti adye, Mulungu wayenera kuti alowererepo. Asamafune kwambiri ngakhale ku miyambo amanena kuti tisachirikizike pa luntharati. Kutanthauza kunena kuti tisamadalire mwina mwake zimene Mulungu anatipasa kunena kuti ineyo ndikukhala ndi moyo chifukwa cha ntchito, ineyo ndikukhala ndikudya chifukwa cha business. Zimenezo ayi. Nthawi imene ngakhale tasankha asogoleriwa sizo kuti azikwanisa kuyang'ana aliyense payekha. Amene amakwanisa kuti yang'ana tonse aliyense payekha ndi Mulungu. Ana a Mulungu ngakhale titavota koma chikhulupiriro chathu tisachiyike pa asogoleri amene tasankha. Asogoleriwo nthawi zinanso Satana ajerekeze amakhoza kuwachosa pamaso pa Mulungu akakhala kuti afoka ndi kuyiwala chimene Mulungu anawayitanira. Koma Mulungu nthawi zonse amakhala ali kumbali yake. Ndifuna ndisimikize kunena kuti ana a Mulungu ngakhale mwavota azisogoleri musamawadalire 100%. 100% yonse muzisiya pamaso pa Mulungu, muzimudalira Mulungu basi. Amalawi amene akufotokozera asogoleri amenewa tisanapite patali tifuna tiafunse asogoleri amenewa nyimbo imene amakonda. Mukudziwa wina aliyense ndi munthu akhala ndi makonda ake. Nyimbo yoti tiasewerere kutheka kuti nanunso nyimboyo ikusangalasani. Ino asogoleri nyimbo imene mati mukamvera kaya ndi aku Malawi kaya ndi akunja koma ya gospel iniyo mkati mukamvera mati kuona kuti apa tamvera nyimbo ndi nyimbo yanji? Okay, pali Sanderson anaimba kunena kuti sizanga. Imene nyimbo imene imandisangalatsa. Tikamayang'ana nthawi zambiri ana a Mulungu timaona ngati zinthu zimene tili nazozi ndi zathu koma zinthu zonsezi mwini wake ndi Mulungu. Chabwino ndithudira. Amalawi khalani pamenepo tifuna tionere nyimbo imene yakuti sizanga kuchokera kwa Sanderson. Ndafuna kuti ndiyamike ine, basi ndisomwe mwandipatsa
tikulandireni soto Amalawi tamaliza kuonera nyimbo imene kuchokera kwa Sanderson Mwawa akuti sizanga, ndipo ife tikupitiriza ndi program yathu ya Gospel Malawi Talk Show. Tifuna tiafunse atsogoleri kunena kuti atapasidwa mwayi kuti afuna avote lero ndi lero, angamuvotere ndani, kodi ndi ufulu kuti angachule pompano tizimvera limodzi. Atsogoleri inu mtapasidwa mwayi onena kuti mufuna muvote lero limene dziko la Malawi likuyendera, mungamuvotere ndani? Chamino fusolo ndiliyamikire kwambiri chifukwa chokuti inenso ndi Mmalawi ndipo ndayenera kuti ndivote ndithu. Koma mmene ndanenera poyamba paja kunena kuti ndine mphunzitsi wa primary civil servant. Civil servant being a civil servant kwambiri sitimaonesera kuti mbali yathu ndi ndani. Ndi chifukwa cha chimenecho mundilole kuti musaonesere, koma kuvota ndizavota ndithu. Okay, chabwino. Malingana ndi imene dziko lathu la Malawi likuyendera, ena amakhulupirira kuti chabwino ife timapemphera, koma pali mavuto ena kuti iyo aja akhoza kutengapo gawo makanyengo imene tikuyendayi, koma agwa mphwayi kuti dziko limene likuyendera ine sindikavota, zinthu zatikwana, mavuto andikwana. Anthu ngati amenewo mungalimbikitse bwanji kuti ali ndi mphamvu kudusira muvoti yawo? Okay, choyambirira ndifuna ndinene kuti munthu amene ali pa usinkhu oyenera kuti akavote ndifuna ndimeme kuti akavote. Chifukwa chonena kuti ngati munthu oyenera kuti akavote sakavota, mwanjira ina wamuvotera amene sakufunikirayo. Chifukwa chokuti voti yake ija ikanakhala yokampambanisa amene akufunikirayo, kutanthauza kuti kusavota ndi kuzipangisabe kuti mavuto amene ukukumana nawo kapena amene musakumufunayo apitilirebe pampando. Ndiye ndifuna anthu amene akunena kuti ineyo sindikavota chifukwa chokuti phindu lake sindimaliona, sindikavota chifukwa cha mavuto amene ndikukumana nawo, sindikavota zinthu zili motere, amenewo ngati savota mwachidule avota pamene. Chabwino. Tisana malize kwenikweni program yathu, eneyo azitsogoleri a mipingo, azibusa ndi anthu osiyanasiyana amene amatenga gawo losamalira nkhosa za Mulungu, mungawalangize bwanji munyengo ino ya kampeni, nyengo ino ya ndale imene anthu ena aso amatha kuyiwala udindo umene Mulungu anapasa? Anthu amene ndiwopemphera ndofuna ndikuwuzeni kunena kuti pamene tili munyengo ya zisankho, pamene adindo osiyanasiyana akupita m'madera ndi kumakamema anthu kunena kuti azawavotere, ndofuna ndinene kunena kuti ndi udindo wathu onena kuti tiziyang'anirenso, chifukwa tionena kuti pali zokomedwesa zimene zimayankhulidwa kumene kuja, pali zinthu zina zimene zimawapangisa ku misonkhano ya ndale kuja kuti ayiwale anthu chimene ali pamaso pa Mulungu. Ndikupezeka kunena kuti pali nyimbo zina ana a Mulungu sitinayenere kuvina nawo, pali zoyankhula zina mu nyimbo muja sitinayenere ifeyo kutulusa nawo mawu, zimene zija zimakhoza kutichosa pamaso pa Mulungu. Pali zinthu zooneka zazing'ono koma zimatidya moyo wathu wauzimu. Ndifuna ndinene kunena kuti ngati iweyo uli mwana wa Mulungu weniweni, uzipewese kumaonekedwe ena aliwonse achoyipa. Ngati umati ukapita ku msonkhano wa andale nkumaona kuti moyo wako wauzimu sukumayendako bwino, ukabwera ukaziunikira nkumaona kuti wapangako zochuluka zimene ndizosiyana ndi mawu a Mulungu, wapangako zochepa zimene ndi zimene zikugwirizana ndi mawu a Mulungu, uziwe kunena kuti kumene kusikuli bwino. Ngati ukumapitako nkumaona kunena kuti ukumalalikirakonso anthu ena kapena ukumaoneserako kunena kuti iweyo ukumachitako zochuluka za mawu a Mulungu kusiyana ndi za dziko lapansi, ukhoza kumapita. Koma nthawi zambiri misonkhano mmene muja miyo ya uzimu imakhala ikufoka. Ndiye ndikwabwino chikhristu munthu ndi wekha, umaziyang'anira wekha kuti ndikuwuzeni kuti mutere, komabe inuyonso mukuziziwa awi Malawi ina aliyense amene Khristu akuziziwa akhozabe kuzichita control yekha potengera ndi malo amene timapezeka akhoza kutipangisa kuti miyo yathu ya uzimu ipite pasogolo kapena miyo yathu ya uzimu ibwerere pambuyo. Ndiye ngati ku msonkhano wa ndale kwa kuti akapitako nkumaona kuti nazo kuti miyo yawo ya uzimu sikuyenda bwino, akhoza kumakhala. Zikomo kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu mu program yathu. Ifeyo tanyadira kwambiri, tikukhulupirira kuti Amalawi apindula, pali Amalawi ena awiri atatu amene amaonera
mwauza zinthu zimene iyo amangosiyang'ana zosewera. Sindikudziwa kuti pamapeto pake tipikireni nyimbo yanji kuti anthu enanso aonere nawo limodzi. Okay, pamapeto pa program imeneyi, nyimbo imene ndikufuna kuti mundisewerere nyimbo ya Alan Chirwa imene amana kuti yawe ndinunoka. Chabwino, amalawi khalani pamenepo kuti muonere nyimbo kuchokera kwa Alan Chirwa imene akuti yawe ndinunoka. Ndimene tamalizira ndi nyimbo ya Alan Chirwa akuti yawe ndinunoka. Monga mwa masiku onse munali ndine Chika Copeland komanso mlendo wathu Gift Request. Mwakoma nonse, Ambuye akudaliseni.